Romhat is John, go dtí Lárleabharlann Leitir Ceanainn inniu, an Buail le Risteárd agus Kim, beirt a tá sásta, service drvan na Gaeilge a tholar deit. Risteárd a rian an dom, tá mé over an seo I Lárleabharlann Leitir Ceanainn le cóir chunta dún na nál, rugach agus tógach mé chunta limní bhrúg na seonan, agus inis tá mé macónaí dún na nál. Díúdait is Beidh Kim, agus tá mé gobar sa Lárleabharlann Leitir Ceanainn. Bé mé gobar le na daoine boga fáinne ranta agus danta, bí scéal agus sprí agus chluthaí agin agus alinn, agus tá mé gobar le curcacóra, bhí sé sa Lárleabharlann seo, agus bé muidir cant agus ag fithint lór nua. Tá lán achnaí agsúla an seo, rudaí mór leabhar as Gaeilge, glúiscí as Gaeilge agus DVD. Tá lán rudaí le daoine fásta agus daoine óga an seo. Thar sa Lárleabharlann Leitir Ceanainn, agus feiceadh tú lór a léigte tá lór fáinne daoine boga agus tá lór fáinne daoine fásta. Thar isteach agus leabhar Gaeilge rom.